On dulu GPS-nya, kalibrasi, lampu udah hijau semuanya. Nah, berubah lampunya jadi merah. GPS matikan. Kalibrasi giro. Sampai lampunya berhenti. Oke. Ini mati ya. GPS karena di dalam ruangan.
normal, baterai normal. Karena cuaca angin hujan, iya. Dulu sebelum kalibrasi. GPS-nya matiin dulu. Nanti begitu terbang kurang lebih 100 meter, 2 meteran baru di lock. GPS dapat 9 baru bilang. Nah, ini kan masih goyang, naikin dikit. Nah, udah. GPS 9, 13. Lihat pesawatnya. Di zoom. Zoom. GPS 16. Kelihatan nggak? Ya, kelihatan. 17. Jangan di zoom. Iya. GPS 17. Ini berani jauh. Cepat GPS-nya, nggak ada 5 menit, semenit malah. Nah, ini jauh. Paling segini saya GPS 19. Kelihatan nggak? Enggak. 19. Jangan dipencet ininya. Enggak. Ya kelihatan. Kelihatan. 19. Ya. Anginnya besar ya. Lihat pohonnya. Pohonnya dia. Iya. Oh lihat ketarik, bahaya. Pesawatnya ketarik sama angin, nggak kuat. Nggak kuat. Turunin manual. Kalau kayak gini turunin manual. Ini gede ya. Ini manual nih. Saya tarik manual. Barnya bar baterai ada 3 bar. Saya nggak berani sampai habis. Saya turunin ya. Klik aja yang ini. Turun dia. Aduh, cari pendaratan yang